Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ang muak ing ei. I dam kim tek hiam maw? A dam kim tek dingin zong lamen ngiat ing ei maw? Ina, tuni in ah hiah vai khat nei pak i hih manin ah, hih danin ah, mel kimu in ang gen pak ziau ning ina. Tua in ah bang thu hiam cih leh, nung in ah Tuithang khuami Nu Lun ci ziau ni maw, Nu Lun a dingin ah huhna i ngen a, hong kipia ziahziah ta maw, hong kikhak ziahziah ta hi. Ina, kei kiang tung khin zong bangzah hiam khat om hi. Ina, a voucherte hiah hong suang ning maw. Hih tengah na na etsak leu cin. Ina, hih tengah ka muh thu khat om ina, tua in bang hiam cih leh, amau i min hong gelh nuam lo uh maw. Tua ciangciang bang hi leh, a piate i min gelh nuam lo ina, gentehna in Singapore pan hong piak leh, Singapore pan hi ngei cih dan hi ziau pian ei ve. Tua ciangin ah, gentehna in Tungzang pan bang zong kipia ci ni. Tungzang pan hi ngei cih dan hi ziau pian ina, a min uh gen nuam lo. Hih pen, a na hong gen hen cih bang om thei tuan lo ina, min, a min kidawk lo a, piakhia nuam ahih cianga, tua pen a kinga hi maw. Ahi zongin ah min a deih na om khinkhian zenzen vua leh hong pia lai dite ina, kei pen Pa Thang hi ngei, Nu Cing hi ngei, Dimboih hi ngei ci ahi zong maw taw. Tua danin ah na min khat uh bel na dawksak nop vua leh kinga hi cih maw. Tua ciangin ah hih tawh kisai in ah, hih channel bangin ah huhna i nget pen, tua dan a sum ngen ci diam maw, sum mi a ding a, ei a kei a ding hi lo a, mate mi a ding a ka ngetsakna bang bel a lian tham a tua khat veina khawng hi lian pian pan ahih ciang maw. Ina kei lampang pan zong huhna i ngah pen ka lungdam mahmah maw. Kei a ding ahi kei sam lo hangin ah ka lungdam lua hi maw. Tua ciangin ah kei hang a, Nu Lun in ah phattuamna na ngah dingin ah, damna a na ngah ding, a na neih ding zong pen ka lunggulhna lianpi hi ina, bangmah hih dan a TV khawng, video khawng bawl in ah, tenkhia in pek khat zong ngahsak vet kei leng pen, kei bang ka ten di a kipanin ah, ka ten khit ciang a ci ni, lauthawng mahmah kai ve. Ken hih dan a bangmah hih ngei lo ci leng pek khat zong ngahsak kei leng bel nuam kei tak vai, mihing hihna pan cih bekbek ka lungsim a om ina. Ahi zongin tuni ina kong gen nop ina, a tawm i ngah a, a tam i ngah zong tua bel, mipite lungsim sungah Pasian in a sep dan zui a, piaknopna lungsim om a, piaknopna lungsim om lo thei. Tua pen en mipi lungsim kilawng zo lo. Tua ahih manin ah, tu ina, Nu Lun a vei kha a om citciat, mi za lakah bangzah hiam khat khawngin na vei citciat ding cih pen ka lametna om mah bangin ah, tuni ciangciang a zong pen, a teng a sim, teng guk le cih kim bang ci phial ni maw. A ngah hi ta ahih manin ah nakpi takin ah tua ciangciang a lungdam mahmah hi. Hong pia mimal kimte tung le, hong pia ding a kithawite tungah zong nakpi takin lungdam hi cih tua lungdamna thu khat a tomin ah a gen masa hi ni ina. In, tua ciangin ah, hih tawh kisai bang hun dong fund dong ding a, ahih kei leh bang hun dong kipia thei ding cih tawh kisai hong dong om ina. Hih tawh kisai ina, kei lampang pan dena kong gensa mah bang, khat veina ahih ciang a, a paizia zong bangmah thei tuan gawp lo ci ni. Ahi zongin, kei ngaihsutna bel ahih leh, tua Nipi ni hong tung ding, ni 9 ni maw, ni 9 kha 8, 2026 ni ciang, a pia zozo ina a pia ziahziah le hang cih pen kei ngaihsutna om hi. In tua ciangin ah i ngah zahzah a tawm zongin 10000 bek ahi a, teng khat bek ahi a, teng nga, teng guk, teng sagih, teng 10 ahi zongin, a teng za, teng tul ahi zongin ah, Nipi khuavak ciangin ah a lem le amau kiang a sum tung le deihsak ka hih manin ah tua khat a pia dingte in zong Nipi ni tua hong tung ding a kal simin Nipi ni maw, tua hong tung ding Nipi ni zan 12 ciang, tua ciang pen, sayen, kithoh ta ding hi cih khat mate. Hi ding ina, tua ciangin ah i ngah dan a tawm a, a tam ahi zongin ah tua ciang kithei ding ahih manin ah hih channel mah panin ah hong kipulak khia kik ding hi. Ina i piakna le amau in zong sum pen nong piak zahzah a ngahna video zong deih ding i hih manin ah, tua zong pen ahih theih leh va pai ngiat a va pia maw, ahih kei leh, i muan mahmah tanute a pi ina amau na kipia ding maw cih a kipan tua pen a sisin kigel tawm lai ding hi maw, maikal vai ding hi ta ahih ciang a. Ina a hun zui ina kizasak ding hi hang. A piate in zong i piak mah bangin ah a ngah dite ina a na ngah ngiat ding pen deih mahmah ciat ding hi hang. Tua mah bangin ah i piakte innkuan in ah, Nu Lunte innkuan in ah pek khat zong pei lem vet lo a, a ngah setset theih nadingin ah KT Channel in ah amah kikhan in ah kipia ngiat ding hi cih pen, tua pen a thakin ah khat veng gen phap kik kik nuam ing ei maw. Tua ciangin ah i pawlkhatte in min gen lo in ah hong khak ziau in, ahi zongin ah khat kong nget nop khat om in ah, sum hong khak pen u le naute a dia sum hong khak cih khawng ahi zongin ah na om thut thei ahih tak ciang a, love gift cih khawng ahi zong a tuamtuam khawng kei mimal hong pia zong Pasian thupha tawh ci ni, om zel thei ahih ciang a maw. Tua ahih tak ciang a tua a kitheih theihna dingin ah matchet ah a nuai ah lai kigelh thei ahih teh maw. No i direct a nong khak loh uh hang a, KPay neite kiang hong khaksak kik sawn pawlkhat in tua dan hi na hih ciang vua. Tua teng panin ah dammaw vehna hi ei cih bek ahi zong maw, tua Nu Lun a ding hi ei cih ahi zongin ah no i gelh theih dandan pen a kithei ding khat in ah hong gelh hamtang leu cin hoih ding hi. Kitheih lah bel om tuan ken cin, ahi zongin i et ziau ciang kithei ding mate. Tua khat zong hong gen nuam ing. Tua ciangin ah pawlkhat in ah sum hong khak in ah Messenger panin ah hong ho in ah hong khak khit uh ciang a, ken ka thuk man ciang a, ka thuk man a leh thuk kik pah in ah hong lut mah ei, tua ci ei, tua ci ei ci-in ah ka ho tampi tak om in ah, ahi zongin ah ei pen a tua dia online a sun tawh zan tawh tu lo ih ciang a, no i nong khak laitak vua kei lai tut loh laitak maw, khat a no nong na ho in ah ken hong dawng pak lo mate. Tua khawng pen no lampang panin ah na thanem het loh ding uh, ka muh hunhun ciangin ah hong thuk kik hamtang ding hing. Ngah mah ing ei ci ahi zong mate, hong lut mah ei ci ahi zongin ah tua pen hong zasak kik hamtang ding hing cih zong tua zong a thakin ah khatvei hong gen phapha nuam ing ei maw. In ah bang hang a hong gen ka hiam cih leh khatvei hih vai mah hi in ah, Messenger ka et leh kikhawm nipi ni bang pen lai kitu man mel lo ahih ciang a, kikhawm in zingsang pen, zingsang i thawh tung pan a, innkuan thungette ahi zong Lai Siangtho simte hi, a banban a hih to in, tua ciangin thunget vak in ah, tua khit tak ciang a inn i tun ciang an nek hun in, tua tak ciang kithawi, kisil, kibual, kithawi in ah biakinn pai in kikhawm in, kikhop tuah ciang a, inn thunget la cihte pawl, ahih kei leh lungdam ko cih dan mate, tua ahih kei leh sia teng an nekpihna nei ding cih i pawlpi mite sung pan om den lo napi in om hun nei ci ni maw. Tua ahih tak ciang a tua pai in ah, phone khoihkhoih lah kilawm tuan sam lo ahih ciang a phone kikhoih man vet lo. Tua ciang a nitak an nek khit ciang a, kiciah in ah, kisil in ah, kithawi in, tua ciang a kikhawm veivei ciang a nai 9, nai 10 bang, nai hong cingto mawk ai ve maw. Tua hi in ah, tua nipi ni nitak bang lai ka tut lian leh Messenger pan hong kihopih in ah, bang cia sum hong khak hi veng, tu tantan hong thuk vet lo lah, comment vet lo na hiam, hong ci khat om in ah, min bel gen kei ni in ah, tua pen kei kicin lohna hi. Sum, tua dan pen kei dia ka kituat ciang zong sum ka khak khit nak leh bel ngah mai ngei cih khat pen za leng i lung a nuam mahmah ding hi. Ahihna tawh kizui in ah, tua pen khial mahmah ing maw. Ahi zongin ah tua vai bel ahih leh kigen khin, ken zong ka vai khempeuh gen telsiam in ah, aw, ahi ve maw sia, ci-in hong theisiam mahmah maw. Ka cihnopna ah, nipi ni lote bang ahih leh bel ahih leh phone kikhoih zaw deuh ahih manin ah, a hun lianlian a kong ho theih, kong zaksak theih loh hangin ah nong piak khiat khit nungsang uh bel, kei kiang tun naknak leh bel hong zasak hamtang ding hing cih tua khat hong gen nuam hi ngei. Tua ciangin ah a tawpna ci ni in ah, i Zomi sungah pen guai, hih dan piakkhiatna lam bel i ei unau, ei sanggam, ei beh ei phung ciat ah zong hat mahmah zong hi ciat vak hangin ah, ahi hangin ah i namdangte le i sanggamte i etkak takteh, hat zo nai kei hang maw. Ei a ding i khuat lai mahmah kisa ing. In ah namdangte bang i et tak ciangin no zong mu tek ni uh cin ah, khua khat a va pai in ah, a zawng a genthei meigong tagahte pen va kankhia in ah, hausate tawh pangkhawm in, ZYA te tawh pang in ah inn khawng lamsak ngeu ziau e maw maw. Tua dan khawng a min piakkhiatna hat mahmah uh hi in ah, ei Zomi sungah pen gamdang bang a hi leh Malaysia pen a dil a a kiom hi mate. USA zong pen Tedim khuapi sunga om sanga tamzaw phial ta ding. A tamzaw pekpek om ta. In ah, inn lama ten pen nisima i nitha pen Kawlgam zanga Dollar in ahih leh dollar pek khat zong nisimin kithalawh zo lo. No tua mun hoih a omten, sum a thalawh theiten, nong i gam uh nong vei vua, a mite i gam la vei ding, a mite la vei ding maw. Ina a mite hong it ding, i gam it ding. Gam it ina a sunga mi teng sigai leng bang khiat nam ding mate. Tua ahih manin ah i mite it ding, i gam hong kikek loh nadingte it ding a kipanin ah tua khempeuh pen no gamdang a omte in thu tampi tak sai hi uh teh, ko a bangmah thei lo deuh teng le a zinkhia thei lo deuh teng i gam sungah a na om ka hih manun ah no a thumu a pil a cim zaw deuhte in ah, i Zogam khantoh nading ahi zongin ah genthei haksate huh a panpih ding ahi zongin ah hih KT channel in ah tua dan lungsim pen nei mahmah hi. Ahi zongin Zogam sunga om liante bel, tua dan in ah kidingkhia zo lo, tua dan in ah mi khawng a tengteng a huh ziahziah nading a bangmah om thei lo mate. Tua ahih mah bangin ah Zogam nuntak, Kawlgam nuntak pen i theih tek hi. Peih loh man zong hi lo, i khangluiten bang na ci, ka zawn in ah hong haisak hi na na ci in ah sep ding tampi kithei napi in neih loh man in ah kisem thei lo tampi tak om hi. Tua dan na lunggulh leh kithuza to ni in ah hih KT channel tawh tua dan lam zong, a thak in ah kalkhat zong suan khawm nuam mahmah hi hang cih zong a thak in ah kigen nuam hang. Awle, video tua hong sau ding ahih manin ah tua zah tawh a khawlbawl hi nei leh mai-ah, update kul a om a leh update zel in ah, a tomno no in ah bawl to zel ding hi. Bangbang ahi zongin ah meigong tagahte le dam lo genthei nek ding haksate pen i huhna pen guak suak ngei lo ding hi. Topa Pasian in ah i piakkhiatna khempeuh a tawm a tam thei ahih manin ah Topan thupha tawh hong thuk kik pelmawh ding ahih manin ah hanciam in ah Zomi Zogam a dingin ah piakkhiatna tawh ma pangkhawm lai ciat ni le maw.